Bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabahaye amahoro. Jewe Feliciano Bankunguka nashitse mu Gikombe, ni ku mutumba wa Rugari Gitamo, komine Gitega, intara ya Gitega. Ndi kumwe n'umukurambere ngaha agira tuyagere ivyo hambere. Amahoro cane mutama. Amahoro cane. Yego me, wewe izina ryawe ninde? Petero Ngengetereze. Yego me, Petero Ngengetereze, wewe umwami wowe warabonye n'uyuhe? Mutaga. Umwami Mutaga wewe waramubonye? Yego. Canke waramwumvise? Naramubonye mbere. Waramubonye? Yego cane. Yego cane. Mm. Wa ico gihe wangana gute? Mm? Wangana Yari umwana mutonye gusa aciye ubwenge. Yari umwana mutoya aciye ubwenge. Yego. Hama havuye umwami Mutaga, haciye hakurikira umwami nde? Mwambutsa. Haciye hakurikira umwami Mwambutsa. Mwambutsa nabo baramubonye? Oh, naramubonye rwose, wiwe watankeka rwose. Umubona he? Eh? Wamubona he? Namubona harya mu ntuze mu Magarama. Mu Magarama. Niho ingoro yiwe yari iri. Yego cane. Yego, tushaka rero tuyagire ivyo hambere. Ingene ubugeni bwo hambere bwagenze. Ubugeni ingene bwagenze. Yego me. Umukobwa bamusaba gute? Umukobwa Yego. aragenda. Se wawe akava hasi akagenda n'agacumu kiwe. Yego. Kanobera uraduha yemwe. Yego. Yego. Aha rero ikingenza. Yego. Je kuharondera umuvyaro w'impuzu. Je kuharondera igitongati. Yego. Je kuharondera inganigani. Yego. Ivyo rero nkaharondera n'inka. Yego. Iyo nka rero ikaba inka muntu. Wa mushinga ntahe turinganiye. Ubwinyemereye ko wobindonsa. Bene ubirondera nkabitanga. Ugaheza rero ya nka ukayimpa ikazohwana n'iyindi. None ko jewe mbona mfise inka nyinshi, ncaguye iyahe? Ncaguye akagajo, ncaguye agahiza, gutyo. Aba rero umugeni bakamumuha. Bakamumuha. Hanyuma rero akamucira rero ico azomukwera. Akamubarira ati uronzanira amasuka 10. 10. 15. Ya mugenzi, ivyo ntavyo noronka. Yego. Ncira inkoni ngufi. Nico ca kigo nagusavye. Nzogerako. Ngomba gukora ivyo nzoshobora. Yego. Ngo yasinda kugora. Kandi niwe wigwe kirya gicuma cagutumye uzi iwanje. Warunkeneye ko wonsaba nanje nkagusabisha. Yego. Eko ndemeye amasuka 12. 2. 3. 3. Yego genda. Agaca asigaho isuka 5. Agaca asigaho isuka 5. Agaca asigaho isuka 5. Izo suka bwari ubwoko buhe? Kangozi basongora bakwikira gutya. Isuka z'inyakangozi basongora. Bacura. Kuko ubona izishoka ziriho. Zo mu masipiringi y'umuduga. Bashirwa bakaziheta. None nabo barasongora. Umugeni rero agaca agenda asize ayo masuka 5 agaca agenda. Ndiko ndabiguha. Hanyuma rero y'amashuka 13 wayakwiza. Yego. Acabwira rero wowe wa mugabo nyene urugo, akabwira umwana wawe yoge. Urazi nimwe musangiye amabanga. Umenye ivyo umubarira, umenye ingene azokubaka, umubwire. Yego. Aho rero bagomba bitegurira ubugeni. Bitegurira ubugeni. Yego. Kaza rero iyo saha rero igashika yuko bagenda mu Burundi. Bahengera ku mugoroba. Yego. Bagatora abantu. Yego. Bamuherekeza. Aho rero ubugeni bwari butanguye. Bwari butanguye. Yego cane. Urakoze cane mutama. Bakagenda kumushingira. Yego. Inka zitashe. Yego, inzoga bazinywa mw'ijoro. Yego, inzoga bazinywa mw'ijoro. Yego, ikiganiro c'ingene ubugeni buzogenda tuzokigarukako uwundi munsi. Uzoba ukoze cane. Yego.